24 ora pa dia, shete dia pa siman, transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station, Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acer cu un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di 15 pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos, e tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos, de Florin Card efektivo di CMB. Bo amigo. Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un felis felis merdia y bon bini na 90 Grado, bo kompas den noticia. Hoy nos ta 7 di januari, un felis djaranson. Y manera semper nos ta continua di bias aki cu nos noticianan local. Ami ta Jenny Ray Dirks y ataki nos titularnan di awe. Di tres accidente fatal pa 2026. Y tambe James Happel ta recorda Prome Minister y Presidente señor Henny Eman for di tempo di refineria y turismo. Sina mes 6 di januari ta net un aña cu ex Prome Minister Henny Eman a fayece y ta record'é awor aki dor di pone un caya na su nomber. Y tambe proyectonan di parhanan di nos isla lo conta historia di nos parhanan di Aruba. Y tambe bendedornan di klapchi mester tene cuenta cu aña pa aña e interes pa tira klapchi ta bahando. Y den nos noticianan internacional, Merca a confisca tankero di zeta sanciona liga na Venezuela cu bandera ruso. Ademas, Trump ta bisa cu Venezuela lo entrega 30 pa 50 miyon bari di zeta pa Merca. Y den mesun noticia internacional, Merca ta bisa cu militar semper ta un opcion pa adkeri Groenland for di Dinamarca. Esaki y mucho mas awe nos tin tambe den nos internacional y tambe nos noticia educativo positivo. Laga nos cuminsa. E djamars mainta pa nuebe dje sinku sentral di polis ta wòrdu notifiká di un aksidente pisá riba e kaminda prinsipal di Sero Teishi. Nos tin Liliana Rasmijn kende ta bai konta nos kon e kaso aki tabata ayer, e aksidente aki i ku e lamentabel notisia di awe mainta. Laga nos skuch'é. Ta mars mainta pa nuebe ora i diesinco central di polis ta wordo notifica di un accidente pisa riba e caminda principal di Seriteishi. E prome informe ta indica cu un auto lo mester a bolter y e chauffeur no ta reacciona. Ta despacha polis como tambe ambulance cu maximo urgencia na e sitio. Na yegada di polis en berdad ta topa cu un Toyota Yaris color blauw numera A 69472 y e chauffeur su situacion ta grave. Ambulans ta yega n'e sitio di e sucedido y ta brinda e prome asistencia medico pa despues stabilisa e victima y bay cune cu maximo urgencia pa hospital. Specialista di trafico y polis tecnico a presenta pa haci nan investigacion. Departamento di Slachtofferhulp tambe a wordo notifica pa brinda sosten na e víktima i su famia. Lamentablemente awe djaranson mainta polis ta wòrdu informá ku pa ocho ora i 35 e shòfèr a fayesé. Ta trata di e hóben Ronald Heredia Heredia, nasí riba 30 di aprel 2008 na Repúblika Dominikana. E tabata tin diesshete aña. Kuerpo polisial ta manda palabra di kondolensia i forsa na famia di e fayesido. Lamentablemente nos mester menshoná esaki ta bira e di tres aksidente fatal den tráfiko. Un súplika na nos komunidat pa ban trankilo den tráfiko, ban mantené un tráfiko sigur pa un i tur. Asina mes lamentablemente manera a ser menciona we mainta polis ta word informa cu pa 8:35 e chauffeur ta fayece y ta trata di e hoben Ronald Heredia naci dia 30 di april 2008 pues ta tin solamente 17 aña. Nací na República Dominicana. 90 Grado ta manda palabra di profundo condolencia y forsa na e famia di fayecido. Lamentablemente, nos a menciona tambe cu esaki ta bira e di tres accidente fatal den trafico. Dus un suplica ta bay na e comunidad henter pa bay tranquilo den trafico. No bebe tras di stuur, bisti bo safety belt, mantene un trafico di sigur pa un y tur. Laga nos continua cu mas noticia local. Riba seis di januari 2025 Aruba a despedí di su prome minister, president señor Henny Eman y ayera riba e mesun fecha Gabinete avp Futuro riba peticion di Stichting Henny Eman a honra un visionario grandi den politica di Aruba nombrando un di e careteranan principal di Aruba na su nomber. Un di oradornan di atardi aki tabata James Happel cu a hiba palabra y ta indica cu Henny Eman ta e arquitecto visionario di turismo na Aruba. In the January of 1986, Henny Eman faced what to many would have seemed an insurmountable crisis. He had assumed office at the same time as Aruba had achieved its long desired status aparte, and expectations in the community were naturally running high. However, in March of the previous year, the Lago refinery had closed, throwing Aruba's economy into a deep recession. Tourism at that time, the second pillar of the economy, was not flourishing, with overall visitor numbers stagnant at just over 200,000 visitors a year, and with Venezuelan arrivals having fallen sharply between 1982 and 1985 from one third of all arrivals to less than 10%. Henny didn't just choose tourism. He created the legislative and regulatory framework that made Aruba attractive to international hotel brands while preserving our cultural identity. This highly focused strategy was enormously successful, as was seen by the visitor numbers, which grew from 207,000 in 1985 to 619,000 10 years later, with the number of visitors from the USA more than doubling from 150,000 to 345,000 during the same space of time. Minister di Turismo Wendrick Cicilia tambe a hiba palabra den atardi special aki na nombracion dje caretera principal dilanti aeropuerto. Minister Cicilia ta indica cu e atardi ta un momento special pero tambe historico pa pais Aruba. Awe ta exactamente un aña cu portanan celestial a habri pa nos ruman, pa nos casá, pa nos welo, pa nos amigo, pa nos colega, mihó conocí como Henny, pero tambe pa hopi presente conocí como Men Pres, Jan Hendrik Albert Eman. Y awe tardi ta sumamente importante pa nos celebra Locual cu el a nifica pa pais Aruba y tur locual cu el a logra pa nos. Pasobra prome cu mi a bin kinan, mi tabata pasa den diferente dichonan y tin un dicho hopi bunita na ingles ta bisa y mi a conecte na Aruba. Pasobra Aruba semper a distingui su mes di ta hopi eleva den Caribe compara cu otro islanan. Economicamente, socialmente, politicamente nos a desaroya hopi lihe. Nos a desaroya diferente y semper nos a sobresali den Caribe. Nos no a conforma nos mes, manera Prome Minister Eman ta bisa, na e Caribische niveau of e Caribische gemiddelde. Semper nos a sa di tin ambicionnan hopi mas grandi y hopi mas halto cu locual cu ta e nivel Caribense. Minister di Turismo, Wendrick Cecilia ta indica cu mester para ketu un rato y mira e logronan di difunto ex Prome Minister Henny Eman Pa loke ta trata turismo na Aruba, e tur tabata metanan ku un vishon pa hiba Aruba dilanti. Si nos mira su logronan pa lokual ku ta trata turismo di Aruba, tur ta ta esfuersonan pa konektá Aruba ku un dignidat. Henny Eman komo personahe, komo polítiko a sa di mira retonan grandi, crisis economico na momento cu Lago a cera, diferente otro crisisnan politico, economico, pero a sa di para dilanti di e retonan aki y conberti nan den oportunidadnan nobo pa crea un Aruba nobo. Y mi ta kere. E simpel echo aki ta un refleho di karakter, di liderazgo, di vishon, mas importante, di humildat. Turismo di Aruba no ta un kasualidat. Ningun modelo ekonómiko eksitoso no ta nase pa kasualidat. E ta nase for di un arkitekto i un vishonario. I awe tardi E ta mas ku na su lugá pa nos rekonosé un di e arkitektonan i e vishonarionan grandi ku a konstruí nos modelo di prosperidat ku ta Henny Eman i mi ta pidi un fuerte aplouso pa ku esaki. Nos ta pará dilanti un fasilidat ku ta e porta pa nos destinashon. Den kòmbersashonnan ku mi tabata tin, den e kalkulashonnan ku a wòrdu hasí, e konsepto inovativo aki a forma e base pa nos futuro di turismo, a forma e base pa nos futuro di prosperidat tambe. E kalkulashonnan ku a wòrdu hasí den momento ei a inisiá na US Immigration, a hasi adaptashonnan na nos aeropuerto, e fasilidat a wòrdu adaptá, a wòrdu ekspandé ku nos a yega na un sistema di full-fledged pre-clearance. Esaki ta ta basá ariba vishon, esaki ta ta basá ariba determinashon i e kurashi pa kere den nos propio abilidatnan. Representantenan di Fundacion Henny Eman, Tico Cruz, a destaca cu Henny Eman tabata un lider cu a guia su ministerio cu un solo meta. E ta elabora. Un palabra di danki na Gobierno di Aruba cu a acepta e peticion di nos fundacion como e prome acto pa pa reconoce e gran trabou cu Henny a haci pa Aseptá e petishon ku nos a hasi pa yama e kaya akinan di rotonde di Mahuma te ku e rotonde banda di DV Tamarijn komo Henny Eman Boulevard ku lo konektá tambe Juancho Rosquin, Nel Oduber i señor Wotty Vos komo e parti e tres partinan ei. I tambe nos mester keda rekonosé e importansia ku Logie Smith a hunga den nos historia, ku e kaya despues di Tres Trapi Malmok lo keda ku e nòmber di LG. Smith Boulevard, pa nos por komprondé e parti awe ku nos ta selebrá. E tabata tin un vishon kla. E tabata tin tambe un blueprint kla pa hasi i tambe loke mas a impreshoná mi e momento ei tabata ta kon nos ta bai hasié. E Prome Minister Mike Eman cu trama homber mas chikito di Henny Eman a hiba palabra y ta para riba e caminda y ta indica cu ta para cu diferente pensamento y emocionnan. Prome Minister Mike Eman ta recorda e momentonan aki. Nos ta para akinan Ku diferente pensamentu i diferente emoshon. Pensamentunan for di aspekto gubernamental, polítiko, pa un persona ku a liderá Aruba den e momentunan di mas difísil di nos pais, pero tambe komo rumannan. Ruman mas chikito den e kaso aki, pasobra Henny su karera polítiko den hopi sentido tabata meskos ku su karera den nos famia. Pasobra na e momentonan husto ku nos tabatin mester di un skouder na momento ku nos tata a fayesé, Henny a interrumpí su estudio i na edat di diesnuebe aña a bin Aruba pa duna nos su skoudernan. Pero segun ku nos tabata birando un poko mas grandi, nos no kier a dun'é e deskanso ei ku posiblemente e tabata deseá. Pasobra e partido di nos tata. N'e momentonan ei. den añanan 70 práktikamente a desparesé for di e panorama polítiko. I mi ta kòrda komo mucha mi ta kòrta korant, hinka den envelòp, manda Hulanda pa kòrd'é ku e tin un tarea ainda pa hasi na Aruba. I el a respondé na e tarea ei. El a bin Aruba i el a reskatá e partido di mas bieu di historia di Aruba. Y den otro noticia, Minister di Defensa ta indica cu na e islanan den Caribe, Hulanda semper a percura pa tin capacidad militar y tambe barconan cu ta prepara pa defende e territorionan di Reino Hulandes. Sin embargo, danki Dios, nada particular a pasa cu e situacion mester a escala. Minister di Defensa di Hulanda, Ruben Brekelmans, ta elabora. Hier natuurlijk um, in het Caribisch deel van het Koninkrijk hebben wij militaire capaciteit. We hebben twee schepen. Uh, we hebben ons stationsschip, zijn Majesteit Groningen hier op dit moment. Uh, we hebben een bevoorradingsschip, Pelikaan. Uh, ik ben vandaag ben ik ook op de marinierskazerne geweest. We hebben de mariniers, we hebben de Koninklijke Marechaussee, uh, dat is de, uh, de kustwacht. We hebben op Curaçao ook een detachement van de landmacht zitten. Um, dus we hebben verschillende militaire capaciteiten. we hebben natuurlijk ook detectiecapaciteit. Um, en we kijken steeds welke investeringen we moeten doen om ervoor te zorgen dat we voldoende bijdrage leveren aan de veiligheid op de eilanden. Uh, we investeren bijvoorbeeld ook in uh, meer luchtverdedigingscapaciteiten, uh, in radarcapaciteit. We nemen daar natuurlijk ook de meest moderne ontwikkelingen mee als het gaat om drones, zowel in de lucht als op zee. Um, dus we, ook als we kijken naar de investeringen die we doen, uh, bekijken we ook steeds naar wat is er nodig op de eilanden. Waarbij we ook kijken naar wat zijn nou reële scenario's. En daarbij houden we natuurlijk ook rekening met het feit dat op dit moment uh, dat er geen dreiging is vanuit Venezuela uh, richting uh, de eilanden. Uh, dat zien we zowel in wat er over gezegd wordt als in uh, hoe uh, Venezuela met zijn militaire capaciteiten omgaat. Uh, dus dat zijn allemaal dingen waar we rekening mee houden. Tabata minister di Defensa di Hulanda, Ruben Brekelmans. E aña nobo a pasa y tres rey a pasa tambe y e fecha pa stop di tira klapchi tambe a pasa y esaki ta e procedura di tur aña. Experto den explosivo Rubin Ponson um, ta esun encarga cu e proceso for di cuminsamento te final y ta conta un poco con e proceso a cana um, pa wara e klapchinan cu aresta. Lugar un bon aña y um, manera bo ta wak, uh, segun ley E promé shete dianan di aña ta e dianan pa entregá e klapsnan ku sobra bèk. I esei ta lokual nos ta hasiendo. E último tres dianan akí nos ta risibiendo tur e klapsnan ku sobra di e aña ku a kabi pasa. Sí, en prinsipio por lo general e último añanan e ta bayendo hopi bon. Lokual ta e kantidat di klapsi en bèrdat. Ya, diesocho container ta drenta, tòg ta mustra e kantidat un tiki, un tiki di mas ku ta sobra, pero mi ta kere e lokual ku ta sobra ta lokual ku último añanan tòg nos ta haña pa warda. Dus nos por bisa si nos wak e ful mi ta kere el a bai bon, si. Tòg ta tin hopi klap ku a wòrdu tirá tambe si nos mester bisa esei. Hopi biaha nos a purba hasi, e ta difícil sí pa bo calculá exactamente cuanto container lo bo tin cu importá pa bo caba cu di bende tur klapchi na final, pero e ta difícil, nos a yegi purba hasi esei diferente biaha, e motibo di e cantidad cu a baha, berdad antes bo tabatin binti ocho, trinta y awendia bo tin diesocho, Pero e ta bai na e interes tambe di tiramento di klapchi ku ku ta baha poko poko. E interes pa tira klapchi aña pa aña ta bahando. Esaki ta algo ku hopi hende tambe a ripará. Um, segun Rubin Ponson, esaki ta partinan ku e bendedornan di klapchi mester tene kuenta ku ne tambe, pa asina no bai kumpra di mas pa na final e ta keda ku e kantidat grandi di klapchi ku lo mester e ora ser wardá na wela bèk. E ta sigui elaborá. Tur aña nos ta ripará ku e ta baha un tiki i ta hasi ku ménos ta wòrdu buská. Dus e ora ei mi ta kere pa e komersiantenan mes ku ta bende esaki lo sa kon pa hasi e kalkulonan pa pa buska lokual ku nan lo por bende. Anto esei ta hasi ku e kantidat ta keda baha poko poko dor di e benta. Manera ora ki ya bo sa ku diesocho container importá ta sobra tanto, dus pa e next time bo sa kuantu lo bo por buska. E kalkulo ta bai wòrdu hasi ora aki di lokual ku tin wardá i mi ta kere nan lo buska atrobe komparando ku lokual ku nan a warda i kiko nan lo por buska pa otro pa e aña ku Ku ta bin fin di aña ku ta bin aki. Sí, Flauwbed ku Pagara ta e dos klapchinan mas popular, ban pone asina. Mi ta kere tur kas, tur hogar fin di aña ta sere ku nan pagara dilanti e kas pa e huma e lugá i e papel kòrá i e zonido pa kore ku e fuku, pero esei ta algu ku promé ta wòrdu buská. Nos por a mira si e aña aki ku mirando ku e aña pa pasa, e aña promé no tabata tin klapchi òf no tabata tin pagara en todo kaso atòl, e aña ku a pasa tur hende a buska nan pagara promé. Dus a pensa ku ta bai bin un skarsedat di pagara asta pero nos por bisa ku tòg tin pagaranan ku a sobra. E kos ta tin biaha bo tin ku keda buska rònt pasobra bèrdat diesocho kòntener ta bin nan ta wòrdu repartí i por ta pagara nan ta kaba sierto kaminda pero otro lugánan si tin pagara ainda. Ta un kuestion di kore rònt buska unda lo bo por haña pero tur klapchi ku ku por a wòrdu importá a keda Te na final si ku por a haña entre otro flower bed, pagara, pagara di tur size, miyon, mei miyon, treshe mil, tin pagara. Dus mi mester bisa tur hende mi ta kere lo por a disfruta di nan fin di aña ku esunnan ku ta gusta tira klapchi pa tira nan klapchi. Tabata experto den explosivo Rubin Ponson. Y señora Joanne Kok Ridderstap tin un bonita proyecto cu e ta haci tur aña cu nos hobennan y hende grandi. Y pa medio di arte y pintura ta conta historia y asina ta logra Traha ku e hóben i adulto mayornan ku ta interesá den ámbos ramo, esta arte, kultura i historia. E aña aki e tema lo ta di parha. Pa binti binti seis ta hasi mas proyekto, dediká mas na nos hóbennan, pero tambe dediká e biaha akinan mi ke bai tambe pa un tiki pa hende grandi tambe, pasobra mi a haya hopi petishon. Di adultonan tambe ku ke siña arte, diferente téknikanan, pasobra nan ta bin bishitá e exhibitionnan, anto nan ta wòrdu motivá. E biaha akinan mi tin un proyekto Parhanan di nos isla. Dus nos ta bai focus mas riba nos parhanan. Dus nos tin parhanan ku ta travel, ku nan ta biaha, nos tin parhanan ku ta riba, ku ta keda Aruba, tin parhanan ku ta di awa. i di tera. Dus esei nos ta bay enfatisá mas den djele, siña mas di esaki. Tambe dediká un tiki mas tambe na arte. E biakinan mi ke bay ku mixed media, dus mi ke siña hóbennan mas di mixed media, dus ku ta diferente mediums. I tambe nos ta bay den sketching ku tur eseinan. Dus mi ta motivá hóbennan pa pasa. Pa inscribí, pa yama mi, pa asina kinan nos por ser un grupo atrobe pa haci un bunita exhibition. E recordando bo cu haci bo cos De Florin Card efectivo di CMB ta bo tarhenta di compras local. Y tambe New India Assurance cu diferente seguronan, entre otro seguro di cas, Auto di negoshi New India Assurance ta kla pa kubri bo den tur esaki. Cuts and Curve habri for di 5 or di mainta te ku 10 or di anochi i Subway ku nan shete sukursalnan rond di Aruba. Oyentenan, ora eksakto ta 12 or i 34, nos ta bai un break i ora nos bin bek nos lo kontinua ku nos notisianan internashonal entre otro ku Merka. Ta konfiská tankero di zeta sanshoná ligá na Venezuela, pero ku bandera rusiano. Pa nos tur ban celebra, fin di aña ta cerca, den ambiente familiar nos da fiesta sin igual. Cu e pannan saludabel, fresco y delicioso, ay esta sabroso. Eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, hey! Subway, e restaurant preferí di un y tur y esun di mas espacioso, ta deseá henter pueblo di Aruba Feliz Dianan di Fiesta! Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di diesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando shen por siento freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña diesnuebe sesenta i seis, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Oyentenan nos ta bek i kòrda ku na Óptica Moderna ya haña un stock nobo di diferente brilnan pa bista. Di diferente marcanan reconoci y e stylenan ta hopi hopi nice. Asina cu mi ta recomenda bo pasa na na Optica Moderna pa asina bo mira nan coleccion nobo of haci bo test di bista y wak con esaki ta bayendo. Y tambe ora bo subi caya percura bo keda den comunicacion cu y link up cu Setar. Ora pa bo tin bo Setar app y tambe bo Setar Pay.away app pa asina bo keda updated cu tur loke cu nan tin constantemente ofreciendo. Y pa e bon koffie fresco geroost aki mes na Aruba, Coffee Break na final di Caya Grandi, bo ta hañele. Laga nos continua cu nos noticia internacional y manera mi a menciona bo, um, awe nos ta bay papia tocante e tankero confisca door di Merca, un tankero di zeta sanciona liga na Venezuela pero cu bandera Rusiano. Merka a konfiská e un tankero petrolero ku bandera rusiano ku tin lasonan ku Venezuela i tabata situá otro banda di Atlantiko meimei di un eskolta naval ruso. Guardakosta di Merka a purba interseptá e barko pa promé biaha luna pasá, pero esaki a nenga di wòrdu abordá, despues di kual el a registrá bou di un bandera ruso. Laga nos skucha. Last few moments, we've been hearing reports that the United States is attempting to seize a Venezuela linked oil tanker after a more than two week long pursuit across the Atlantic. The vessel was last seen in waters between Iceland and the UK and has been accused of breaking US sanctions and shipping Iranian oil. Our defense correspondent Jonathan Beale has been following the story. Jonathan, a developing picture. What more do we know at the moment? Well, it looks like a, an attempt to seize that tanker uh, is ongoing. Uh, we think it's somewhere between the UK and Iceland. It has been tracked for a long time across the Atlantic. Now, the US Coast Guard first tries to board this tanker when it was in the Caribbean Sea, believed to be going towards Venezuela at the time. That did not succeed, and it's possible it needed US special forces involved because of the complexities of the operation. The US Coast Guard have tracked that tanker. It's been renamed during that transit across the Atlantic when it did a U turn. Uh, it's also been reflagged as a Russian vessel, and Russia has said it is concerned about the US attempts to board it. But that boarding operation looks like it's happening, and there are some images already appearing on social media which seem to suggest they're using helicopters, special forces helicopters. uh, to, to board that vessel. We don't know the success of that operation at the moment. It is a complex operation, difficult conditions in the North Atlantic, but we do know that over the past few days, the US has been increasing uh, its military presence in the UK from where it may have mounted this operation originally, uh, that there were a number of tankers, US military tanker aircraft, and also surveillance aircraft, as well as helicopters arriving in the UK for a potential boarding operation. So that operation does seem to be underway now. Okay, John. Y siguiendo cu mas noticia tocante e mesun tematica aki, nos ta wak cu constantemente tin noticianan uh, internacional, mas cu claro tocante Merca y tur e otro paisnan cu ta ser um, Ta ser afecta pa tur loke cu ta pasando. Um, ademas, Trump ta bisa cu na e momentonan aki Venezuela lo entrega 30 pa 50 miyon baril di zeta pa Merca. Presidente Donald Trump a bisa cu autoridadnan interino di Venezuela lo bende 30 miyon pa 50 miyon baril di petroleo na Merca na prijs di mercado. Trump a bisa cu su administracion lo dirigi e situacion na Venezuela y presion presiona su lidernan pa habri reservanan di petroleo pa companianan di energia Mericano. The United States and Venezuela have reached a deal that could see up to $2 billion worth of Venezuelan crude sent to U.S. ports. That's according to U.S. President Donald Trump on Tuesday. The agreement could redirect oil shipments away from China and ease pressure on Venezuela's oil sector, which has been crippled by sanctions in a U.S. export blockade imposed last month. Trump said Caracas would turn over 30 to 50 million barrels of sanctioned oil to be sold at market prices, with proceeds controlled by him as President of the United States. The move follows weeks of escalating pressure on Venezuela, capped by the weekend capture of President Nicolas Maduro by U.S. forces, a development Venezuelan officials have condemned as a kidnapping aimed at seizing the country's oil wealth. Millions of barrels of Venezuelan crude remain stuck on tankers and in storage, unable to move under the blockade. Trump said Energy Secretary Chris Wright will oversee the operation, with oil transferred directly from ships to U.S. ports. At present, Chevron controls all Venezuelan oil shipments to the U.S., exporting up to 150,000 barrels a day under a U.S. authorization. U.S. crude prices fell more than 1.5% following the announcement, as traders anticipated higher supplies. It remains unclear whether Venezuela will see any revenue from the sales, with sanctions leaving state oil firm PDVSA locked out of global banking. U.S. officials say increased Venezuelan oil flows would support refinery jobs and help stabilize fuel prices. Y Merca tambe ta bisa cu militar semper ta un opcion pa adkiri Groenland for di Dinamarca. Asina tambe um, Cas Blanco ta bisa cu Merca ta explorando un rango di opcionnan pa adkiri Groenland y cu usando e ehercito Mericano ta semper un opcion si ta necesario. Encuadrando e movimento como un prioridad di seguridad nacional pa distraí rivalnan manera Rusia y China den Ártico. Dinamarca y Groenland a rechasá firmemente cualkier tipo di adkishon, insistiendo cu e isla no ta na benta y ta parti di un aliado soberano di NATO, loke a pone lidernan europeo sostené e posicion di Dinamarca y advertí cu cualkier accion militar por daña union di NATO. Oficialnan mericano, incluyendo Secretario di Estado Marco Rubio, a enfatisa un preferencia pa opcionnan pacifico manera compra of negociacionnan, pero e idea di forsa militar no ta wordo descarta, loke ta lanta naturalmente preocupacionnan internacional. Laga nos scucha. President Donald Trump reasserted in the new year that the United States wants Greenland. We need Greenland. from a national security situation. Trump said a newly appointed special envoy would lead the charge, drawing sharp criticism from Denmark and Greenland. Let's take a look at why Trump is interested in the vast Arctic territory. Greenland is strategically significant for the US military. The shortest route from Europe to North America runs through it. The US has said it wants to expand its existing military presence on the island. That includes placing radars to watch waters in the region used by Russian Navy vessels and nuclear submarines. Right now, Greenland is covered with Russian and Chinese ships all over the place. Shipping data show most Chinese and Russian activity in the Arctic is in waters near Russia. But more broadly, the Arctic is becoming more militarized, with NATO states, China, and Russia all expanding activity there. The island is also rich in minerals, oil, and natural gas, though development has been slow and mining has seen very limited US investment. Legally, Greenland is a territory of Denmark, which is a NATO member. In 2009, it was granted broad self governing autonomy. That includes the right to declare independence from Denmark through a referendum. Polls show most of Greenland's 57,000 inhabitants back independence. But many of them also fear a hasty move for independence could leave them worse off and expose the island to the US. The US military has a permanent presence in an airbase in northwest Greenland. In 1951, the US and Denmark made an agreement. It gave the US the right to move around freely and construct military bases on the island as long as Denmark and Greenland are notified. Trump offered to buy the island during his first presidential term, a move Danish Prime Minister Mette Frederiksen called absurd. In late 2025, Trump named a special envoy to Greenland, Louisiana Governor Jeff Landry, who publicly backs the idea of the island becoming part of the U.S. Frederiksen has since said Denmark wants to continue being a good ally of the US, while also saying that Trump's threats should be taken seriously. In a joint statement pushing back on Trump, she and Greenland's Prime Minister Jens Frederik Nielsen said Greenland belongs to Greenlanders, saying, quote, You cannot annex another country, not even with an argument about international security. Y siguiendo cu mas noticia internacional, laga nos pasa pa Brasil, caminda cu corte mas halto di Brasil ta permiti e peticion di Bolsonaro pa hospital despues di a cay den prison. Corte Supremo di Brasil a autorisa ex-presidente Jair Bolsonaro pa bandoná prizon temporalmente i hasi tèstnan médiko despues ku el a kai i dal su kabes den su sèl. Korte a dikta ku Bolsonaro por wòrdu di hibá na Star Hospital na Brasilia awe dia shete di yanüari pa un CT scan, MRI i elektroselfalogram pa evaluá su kondishon. Un hues a nenga un petishon anterior pa hospitalisashon bisando ku no ta tin nesesidat inmediato, pero awor tòg a aprobá e eksamennan despues di apelashon di su tim hurídiko. Brazil's Supreme Court justice has authorized former President Jair Bolsonaro to leave prison and be taken to hospital for tests after he fell and hit his head. He's serving a 27 year sentence for plotting a coup after losing the 2022 presidential election. His wife, Michelle Bolsonaro, said in an Instagram post on Tuesday that he had a fit while he was sleeping and fell and hit his head on furniture. She claimed he only received medical care when she went in to visit. Brazil's federal police said in a statement that Bolsonaro received initial medical treatment on Tuesday morning and that a federal police doctor found minor injuries and saw no need for hospitalization. Brazil's Supreme Court Justice Alexandre de Moraes had at first denied the request for Bolsonaro to leave prison for treatment, saying the defense lawyers must schedule medical exams in advance and provide information justifying the procedures. But on Wednesday, he authorized Bolsonaro to go to the DF Star Hospital in Brasilia for a CT scan, an MRI, and an EEG. The former leader has a history of hospitalizations and surgeries related to being stabbed while campaigning in 2018. Y laga nos bai cu noticianan ayanan for di Guyana, caminda ta suspende licencia di mineria di mas cu 100 brasileño den represion di contrabanda di oro. Guyana a suspende licencia di mineria di 107 minero brasileño como parti di un represion contra contrabanda di oro, ordenando controlnan di cumplimiento y advertencia di deportacion pa violacionnan. Autoridadnan ta bisa cu benta di oro no declara, calcula na 15,000 ons di contrabanda semanalmente, ta cortando den entrada nacional, Meimei di supervision debil den areanan di mineria remoto. E movimento ta bini segun cu prijsnan di oro mundial ta subi y ta sigui sanciona sancionnan di Merca contra individuonan acusa di contrabanda di oro na gran escala y evasion di belasting. Y siguiendo cu mas noticia local, nos tin cu menciona cu. Na e momentonan aki tin un situacion un poco fastioso ayanan na San Nicolas. Un poco bomberonan mester a sali urgentemente na San Nicolas pa bou cu a sali cu mas emergencia pa asina tin un candela cu nan mester controla na un cas. Un cas hopi cerca di Springfield. Esaki ta un cas cu ta consisti di un famia di cuatro persona. Ta tin un adulto, baby y mucha. Pero nan a sali na tempo for di e cas. Pa asina brandweer por a presenta y bay den accion mes ora pa controla e candela aki. Esaki ta na San Nicolas cerca di Springfield. Despues di un rato e bomberonan ya a logra domina e candela aki, pero manera nos sa e candela aki ta ta grandi por a mira imagennan tambe riba social media caminda ta candela ta ta basta grandi na e cas pero y lamentablemente esaki ta algo cu ta pasa hopi lihe y no por a scapa e cosnan mas den e cas. Agradecidamente, claro, e famia sali cu tempo, pero ya awor aki mester bay haci investigacionnan y mira kico tur por a ocasiona cu e cas aki a cende na candela y laga lamentablemente un famia sin nan hogar. Y recordando bo cu haci bo cos De Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local y tambe New India Assurance cu seguronan pa cas, Seguro pa auto, seguro pa negoshi, diferente otro seguronan ku ta gai bou di e kapanan aki, bo por kontak nan, nan ta keda na Kamakuri, bo por yama nan òf via social mia pa bo haña sa tur loke ku nan tin pa cover den loke ta trata seguronan. Un kompania pa tur dia i tur situashon. I Cuts and Curve habrí for di sinku di mainta te ku dies or di anochi. Kòrda bo pasa nan pa move pa e mihó vershon di bo mes. Laga nos kontinuá ku nos notisia edukativo positivo i awe nos a bin papia di un tema interesante, esta e resolushonnan di aña nobo ku ta yuda nos rekonektá. Asina mes, den un mundu ku ta wòrdu formá pa distrakshon i deskonekshon, e aña nobo ta ofresé un chèns pa reset i rekonstruí konekshonnan. Dor di adoptá kostumbernan mas slow i intenshonal, ta posibel pa redeskubrí pertenensia i propósito i lasonan mas fuerte ku otro hende i, mas ku klaru, ku nos mes. Un manera pa rekonektá ta dor di eksplorá historia lokal òf di famia. Dus, siña tokante bo bario, historianan di komunidat òf Tras di asendensia di famia por profundisá nos sentido di pertenensia i lanta kombersashonnan signifikante. Biblioteka i archivonan lokal, nos tin por ehèmpel Biblioteka Nashonal, nos tin ana ku ta Archivo Nashonal Aruba, i tambe kombersashonnan ku famianan di edat avansá ta provee maneranan aksesibel pa deskubrí e storianan aki. Esaki ta hopi importante. E parti di conversa cu nos, cu nos welo, cu nos wela, um, pa asina nos haña sa tocante nan historia. Pa asina ora nan bai laga nos, nan no bai cu e informacionnan aki sin cu nos a haña sa di nan. Esaki ta hopi importante pa bo sinta papia cu nan. Tambe un otro punto ta, por ehempel, comprometé na pone telefon un banda ora di pasa tempo cu, cu nan, cu bo hendenan, pa asina bo duna bo atencion completo na e conversacion, scucha activamente y cu empatia. i asina kultivá relashonnan mas profundo. Un otro punto ta trabou boluntario. Esaki tambe ta keda un manera poderoso pa konstruí komunidat, redusí isolashon i haña perspektivanan nobo. Esaki no mester enserá un kompromiso grandi di tempu, pero por ta tambe kontribushonnan chikitu, manera tareanan kòrtiku òf sosten riba medionan sosial. Un otro ta skibi karta na man. Asina mes skibi karta na man pa otro hende òf pa bo mes den un forma di journaling tambe ta ofresé un otro forma di di konekshon signifikante. Tumando tempu pa pone pèn riba papel, skibi riba papel, ta krea un interkambio mas personal ku mensahenan digital, tresiendo un sentido di reflekshon intenshonal i atenshon personal. Un otro ta Konstrukshon di relashonnan entre gruponan di diferente edat ta fortalesé e stela sosial. Aktividatnan intergenerashonal, for di sosten tékniko i hòbinan kompartí te na kontamentu di storia, ta yuda desafiá stereotiponan miéntras ta impulsá bienestar, konfiansa i mas ku klaro e komprenshon mutuo. Un otro punto ta kompartí Kuminda ku otronan tambe ta un di e maneranan mas bieu pero mas efikas pa konektá, sea pa medio di klupnan di sena, kuminda den komunidat òf simplemente sinta huntu sin distrakshon i atrobe sin telefon i kome huntu, dal un kòfi. Esakinan ta enkurashá kombersashonnan i un sentido di pertenensia. Finalmente. Un e ultimo punto ta participa den democracia local door di join un conseho di pueblo of un club social cu ta ofrece un ruta pa envolvimento activo di comunidad. E instancianan aki ta influencia decisionnan riba bibienda, bienestar y servicio local y ta prospera ora hende di diferente antecedentenan ta bin dilanti pa contribui. Dus hunto E revolushonnan aki ta mustra kon akshonnan chikito di tur dia por yuda restourá konekshonnan signifikante den e aña aki 2026 binidero. Y kedando den temanan positivo, awe nos kier a haci boso un invitacion tambe na e Aruba Mindfulness Institute cu nan ta presenta na e Wellness Café, cual ta keda na Biblioteca Nacional. Di 7 or te cu 8 or y mei, awe nan tin um, un anochi cu storia, poesia y intercambio consciente. Y e título ta Ubuntu Circle, I am because we are. Dus invitacion ta keda pa bosonan pa por pasa. Ta un iniciativa, correcto. Producer ta pensando que esaki ta un iniciativa di Shanti. Ayer nos tatin un entrevista con no, djaluna, sorry, nos tatin un entrevista con Caminda cu nos a papia un poco tocante diferente puntonan positivo cu e ta gusta comparti cu e comunidad. Esaki ta algo tambe cu nos kier a um, invita bo pa asina bo por pasa awe einan for di 7 or te cu 8 or y mei y asina experiencia si esaki ta bo prome bia experiencia kiko Aruba Mindful Institute ta presenta e ora den e anochi aki. Manera nos a menciona, ta un anochi di historia, poesia, um, intercambio consciente. Asina por hasi um, tambe parti di, forma parti di un, un comunidad pa trece conan positivo hunto. Esei ta keda na Wellness Café, nan na Biblioteca Nacional Aruba na Playa. Entrada ta gratis. Dus bo ta einan, bo ta bai tin tambe e Local Harvest Menu, ku ta bin di Mondi Replica. Dus nos ta bai tin tambe invitadonan special, entre otro Rosabel Ellis y Sophie Slegers. Slegers ta bai ta presente, pa asina tambe por forma parti di e Aruba Mindful Institute awe. Asina ku bo invitacion Tei for di shetor te ku ocho rimei pa bo por ta enanan. Oyendera masha masha danki pa sintonisa 90 grado bo kompas den noticia. Nos tei mayan diesor di merdia aki mes na kanal 90. Ku Desi trai control y Karina Wever como producer. Ami ta Jenny Ray Derks. Pasa un feliz atardi. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den noticia. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fácil mes. Mi ta paga mi cuenta, fácil mes. Ban online, para mi ta para den rij mas. Mi servicionan di Setar regla for di cas. Paga bo cuenta, cu Pay.awe. Paga online, cu online banking. Regla servicio, cu Setar WhatsApp. Regla mas cos, na Setar kiosk. Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij. Ban online, bera. Ban online, fácil mes. Mi ta paga mi cuenta, fácil mes. Setar. 24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.